Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Allah beggúnoré hefazot rakók, ze zeçé asó éçe así. Allah taala beggúnoré aman rakók, beggúnor aziya Romzanor mubarek mac ibáre de así beggúnoré kamel Allah taalar ajoróttu háli nogorók, Allah kamel ajor beggúnoré kayem gorí douk. Báiyain, onorár muúntu házir ói. Aijja de así ekká de afsúsot así kessú Bangladecór hókumotor, Bangladecór báiyain, Bangladecór musúlman báiyaindor hásé de asé hétab gorí kessú hotá hoitó mone hoór. Hás gorí añárar Abu Ammar hafezahullah ibáre de asé aziya Bangladecór zobinor mazé, kiyólla Bangladecór báiyain, añárar báiyain, endilla añárar nozoror mazé ARSA jomator amir zibá asé íba honódinolla endilla no báfe de Bangladec honódin añárar beruddó nogoríbou, añárálla hórabi nogoríbou. Kiyólla Bangladecór sáb loi añára loi ek dhoilla bái bái, añára ek dórmo, ek zati, ek abas ola, endilla hoi kiyál goittó. Honódinolla Bangladecór hóti óibolla no saiyó, no saibóiyo. Endilla wada jomat íbar kanuni etebare íbar wada óilde héndilla. Aziya Bangladecór zobinor mazé ze planin dibou douk, zendilla planinor sáte íbare dhahai bulaiyoró aziya íbare gereftar ónor wajá ki? Aziya Ruáingar uggúa neta, Ruáingar uggúa mejor jeneral íbare de asé aziya Bangladecór hókumote gereftar gorón, átot mazé hora maron. Aziya Ruáinga tiyare hora maijjé dé, Ruáinga tiyare beizzoti goijjé dé, héndilla ekkán notiza. Duniyair zediggín anewala musúlman ókkol aibóu, Arkani musúlman ókkol ze ze decót asé, hé decór mazé tarár dilot ekkán dak boni giyé goi dé. Bangladecór mumin báiyain, musúlman báiyain, iíne de asé añárar uggúa neta, añárar uggúa matár ras, zibá niki Jeneral Ataullah sáb, ibáre aziya hátot hora lagaiyé. Híbattu házar kosúri óuk, kosúri ói midiyar sámnettún aníyoró de asé íbaré hátot hora mari tulónor mazé aziya Bangladecór 18 kuthi, 19 kuthi báiyain ziín asé, iíne zodi héndilla Ziaur Rahman sábor fotú loiyoró, Ziaur Rahman sáb, ze tarár lidar accíl, Ziaur Rahmanoré héndilla hátot hora lagaitó, aziya taráttu hondilla laitó. Héndilla Pakistanor mazé Muhammod Ali Jinnar fotú loiyoró aziya de asé Muhammod Ali Jinna zane táite héndilla hora lagaitó, aziya Pakistanor báindottú hondilla laitó. Héndilla uggúa netaré aziya Ruáinga tiyar ekkeda biccác bórusa, Allah taalar ahkam loiyoró nizor hók, nizor báiyaindólla, nizor de asé bodola loibolla tíyai roiyé dé. Endilla uggúa jeneral mejor íbaré de asé aziya Bangladecór mazé gereftar gorónor wajá ki? Tará góille Bangladecór mazé yá dhahaiyé, yá ítararé de asé honó planin loiyoró, polotiks loiyoró, híbaré de asé éçe bútore gólai, híbar honó ekkeda wajá loiyoró zodi híbaré gereftar gorón, te yíanor ekkeda wajá táa noforibó, wajá ólekin de asé Bangladecóttun yían aziya 12 lak maincóre de asé fossóro diyoró fala forer. Ei 12 lak maincór ekkeda bóu biccác, bórusa, e ze manúic óiye de asé nizor hókkan Arkanoré azad goríbolla sar, manúic íbaré aziya Bangladec, ziyán dec, Bangladec nizor bái dec, nizor zubani ola dec, aziya zobin yíanor mazé gereftar gorón. 12 lak maincór bórusaré aziya Bangladecór 12 lak manúic ziíne niki zan basaibólla fossóro loiyé, ítarar biccác uçí zoon goi. Héndilla Ruáinga 40 lak dece bidece asé, ítarar ekkeda bórusa loiyoró biccác loi kélaiyé fán, endilla ekkeda harakát aziya Bangladecór zobinorottú gorá giyé dé dehá giyé. Hás gorí Daktor Yunus sáb, zibá niki de asé ehón president Bangladecór 18 lak koumor de asé 19 lak koum, 19 kuthi, 18 kuthi maincór zimmadari adai gorédde uggúa héndilla Daktor Yunus sáb. ibáttun e hotá, ibá eggúa Ruáingar neta, ibá eggúa Ruáingalla, Ruáingare zobinottún issú nafut gorí feledde, zenosaid gorí feledde zagar mazé nizor sína lagai diyóre, nizor koumolla zobinor mazé tíyai larái gorédde kafer ókkol loi. Kafer loi aziya 70 bosór foijjonto Ruáinga duk fadde eggúa endilla sína lagai di larái gorí yá zobinottú uçí no fare. Yían dhaktor Yunus sáfe deikké yó. Aziya híbar decór bútore goliyóre, aziya híbaye íbare gereftar gorón. Eggúa Ruáingar biccác, Ruáingar bórusa, mani dase Ruáingar hókolla tíyaiyé dé endilla eggúa maincóre gereftar gorón. Keda dhoóñr Ruáingar biccác loiyóre aziya Bangladecór zobinor mazé Bangladecór sáb óiti, aziya Bangladecór hókumot óiti, aziya Bangladecór endilla zediggín dase baáni ókkol asé, sena baáni, nouka baáni, zeto baáni ókkol asé, beggúnottún ekkeda rahám gorom, rahám adde korom hoóde ziníc yían dase tarattún báfon accíl. Aziya añára Ruáingar eggúa endilla bórusa biccác loiyóre aziya añára ettór ekkeda ham gorídde, manúic ibáre gereftar gorídde, Ruáingare añára dase tókde basai loiyum. Ruáingalla añára tókde dase ham gorí zaiyum dhakor musolman dec hísafe, añárattú dase Ruáingalla hon diya foitto, Ruáingalla jihad kodiba añárar uore foros óiye, kella Ruáingare kafer ókkole hótom gorí feledde zagar mazé. Endilla báfiyóre dase tarattú ham gorá foitto de zagat aziya. Héndilla ekkeda musolman dece aziya Ruáingar biccásore, bórusare dase aziya thuthi di félaiye. Mor báiyain, bicí afsusor hotá, hás gorí Jomat Islamor báiyain, Hefazul Islamor báiyain, héndilla dase boro boro ofisar ókkol, ziín mumen báiyain ókkol asó, héndilla dase mejor ba Bangladecór zibá zimmadari adai gorér, militarir zimmadari adai gorér, aziya sábor zimmadari adai gorér, dhaktor Yunus sáb, aziya beggúnottú rahám korom gorón accíl de, mumen etebare, musolman etebare. Añára dase taráre hom az hom modot gorí, ar modot gorí nofaillé tarálla, tará tíyaiyé dé zaga hítararé añára dase kessú dase ijjot gorí, ekeram gorí, taráre mani dase tarár ekkeda biccásore añára thuthi báñgi nofelai, endilla báfon accíl. Aziya tará dase ettór ekkeda ham gorí giyé goi de. Hás gorí Bangladecór báiyain, onorár cúkuriya, onorá 12 lak maincór jan basaiyó, lekin biccásore jan basai loiyó de háñsa, kaferottú onorá mani toziya diyóre gorom fanit hízai mare de híbar mazé dase Ruáingare golai loiyó fán lager añárattín. Ruáinga hoóde ínoré gorom fanit hízai diyóre dase gotgotai maribólla kucícor mazé onorár endilla dehá zar. Kiyólla Moge dase Arkanor zobinor mazé din bodin kotol, din bodin zenosaid gorédde, din bodin dase gura gura maiyafuain loi rep gorédde, endilla dase mari féledde, kotol gorédde. Onoráttun hé mani dase nozor rakíyoró Ruáingar biccác zibáye niki zobinor mazé Ruáingar bodolalla bóli kaferor mukabela gorér, aziya hé manúiccúare bondo gorón accíl. Hás gorí onorár cúkuriya, bon goijjó onorá, bon goillé onoráttun héndilla rasta hono hono ektiyari asé de óibo, onorá zano de óibo. Ólekin dase Ruáingar biccásore thuthi nodibá bóli acá gorá zar. Hás gorí Arkanor zobinor mazé Ruáingar jomat, zibá ARSA alekin asé, ibá Allah taallar rahám korom loiyóre endilla Abu Ammar, 100 Abu Ammar íbaye zobinot banai di aiccé. Zimmadari ek ek zagat, zimmadari ek ek dase komandar ókkol, ek ek dase endilla mujahidor sefai ókkol zaga zaga banai di baade íba baáre lore de. Toi aziya biccác íba etókkal nolori baade aziya Bangla zobinor mazé yaka loillo, Bangladecór uore eddúr biccác aiccé de, kiyólla Bangladecór sáb óiti, Bangladecór hókumot óiti, Ruáingalla harakat gorér, mumen etebare, musolman etebare biccác goijjé. Ólekin dase, itará báiyain de añáráre honó ekkeda nuksán nogoríbou kiyólla, tarár añára honó nuksán goríbolla noó, óile tarár faida óibo de Bangladec zila ziyán niki farbotto elaka asé, yián Moge dawa gorédde, añára zodi Arkanottú uçí zaigói de óito gele, Arkanottú zodi Ruáinga uçí zagói foredde óile, Ruáingaré zodi hótom gorí faredde óile, e farbotto elaka yián Bangladecór hátot mazé táito nodibó. Toi farbotto elaka aziya Bangladece edún tokolif goríyoré de asé, aziya tarár ekkeda hók banaiyé dé, tarár ekkeda decóre aman banaiyé dé, zaga yíanor mazé perecani aibó dé yían tará nobáferuwa. Aziya Ruáingar eggúa biccác loi kélanor zoriya Allah taala onorá báiyainde zodi rahám gorom tuáñra nogoródde óite gele Allaye tuáñrareyó nogoríbo, tuáñrallá yó honódin cánti óibo dé yían nái. Ar de asé ARSA onorár nozdikor mazé, onorár demakor mazé zodi yián loiyó de óite gele, zibá Ruáinga Salvation Army hoó de íba, aziya Ataullaré bon gorónor zoriya hótom ói giyói endilla biccác goródde óite gele onorár ekkeda boro golti de asé, yián onorár boro golti de yían onorá buzí loiyó. Kiyólla Arkanor mazé héndilla Abu Ammar, 100 Abu Ammar zobinor mazé, 1000 Abu Ammar zobinor mazé toiyar gorí, híba zobinot kéladde, duniyait kéladde. Alhamdulillah, ar Ruáinga báiyaindóttun e sintagán, e perecanigán honó báiyainde nogoijjó, Arkanor zobinor mazé aziya alekin de asé hótom ói giyói falla. Héndilla onorá dilot aiyódde óite gele Allar rahámotottú mayus óiyo de héndilla óibo. Ibá jomat uba, zibá Allar amol loiyóre zobinor mazé kafer loi mukabela goríbolla buli hoi, jihadolla buli hoi uiththé jomat íba. Zobinot zodi uggúa foroz on, uggúa zodi foroz, uggúa zodi Ruáingar bij zodi zobinot zinda tákedde óite gele, alekin hótom óibo de yían onorá bórosa nogoijjó. Alekin zendilla age accíl, ehón Allah taalar rahám gorom loi aró yáttu sokto óibo de, alekin komzur noóibo. Onorá komzur biccác goródde óile, bórosa goródde óile onorá goltit táiba. Kiyólla Arkanor zobinor mazé alhamdulillah ehóno toiyarit, ehóno toiyar asé, mojutit asé. Allar rahám gorom loiyóre noó ki nekkari maincóre Allah taala de asé, Allah taalar ham goróiya ókkolóre Allaye ektebar goré, nobi ókkolóre ektebar goijjé, sáhaba ókkolóre ektebar goijjé, aijja de asé tuñí añí mujahéd boinní buli tuñí añí ki ziníc? Añárareó ektebar gorí nofaré né? Allah taalaye de asé Ruáingareyó ektebar gorér. Ektebarottú nazaon, mayus noón, Allah taalar rahámor uore bórosa rakón. Yián óilde Ruáingar ham. Zetóddin añárar hók nofai, zetóddin añára Arkanor zobinoré azad gorí nofarí, etóddin foijjonto Arkanor zobinolla de asé añára hárkat gorát tákiyum. Añára e Arkanor zobinor hárkatoré nohomaiyum, ó Ruáinga báiyain. Aró bec bec ettefak óiyum. Añára de asé ebbáiyalla ebbái ducmoni nogorí, añáráre ducmoni gorédde, ducmoni goríya ducmoni gorók, añára ettefak óibolla kucíc goríyum. Añára de asé ettefakor sáñte de asé Arkanor zobinor kafer ókkol loi mukabela goríbolla de asé hár ottót toiyari goríyum, incáallah. Arkanor zobin yián de asé añára mumen doula banaiyum, Allaye zodi toufik dedde óito gele. Allar toufik odde óito gele, yián ekkeda Islam doula bana foribó, Arkanor zobin yián azad ówa foribó. Arkanor mazé e mozlum ókkolor kún foijjé de kúnor bodola de asé loiyóre kaferoré nissó nafut goríyum, Allaye toufik dile, incáallah. Onorá mayus noóiyo, onorá Allar hasé de asé foirás goró, Allah taala Bangladecór báiyaindóre dilor mazé rahám korom douk. Honó wajár zoriya, taráttu honó mojburir zoriya, tará honó wajár zoriya zodi íbaré bon goijjé de óito gele, íbar de asé hákikotoré buzíyoró, híbaré de asé ítara fáisela goríyoró de asé bair gorí dibou buli acá gorá zar. Allah taala taráre de asé dilor rahám korom gorí douk.